loiyaré de asé hoiyé uggúa Bangladecór dui lombor president, héndilla tokkar uggúa manúic. Toi ibá óiye de de asé mani Cottogramor, Cox's Bazar, Cottogramor uggúa dhoóñr manúic. Ehón de asé ibá zimmadari goré Dhaka cóoror mazé. Toi ibá uggúa de asé mani ki, dui lombor president hísabe de asé zimmadari goré dua. Toi ibá de asé Rohingyar hálot, yar baade Cottogramor, Cottogram ziyán niki asé, toi de asé ikkár babote hálot ókkolore ibáye antaza báfi saiyé de, hálot bicí nazuk. Toi de asé Cox's Bazar loti Cottogram, ikká agagura Rohingya kemp ókkol asé. Ar Cottogram hoódde atraf inor mazé de asé Mog bagir adda yó bicí, Bangladecór ekule Bandurbon loti. Toi de asé iín loi udde milaiyaré de asé ibá uggúa báfa sinta goijjé de ki. Toi murubbi ibáye báfa sinta goijjé de ki, Bangladecór uggúa dui lombor president ibáye Rohingyare keéngorí de asé añára, añárar decóttun tarár decór mazé duñrai di fariyum. Biyággunottú miliyaré ham yiánoré gorá foredde. Toi yar age tará aiyér de ottór mazé agor ziín niki de asé mani ki Bangladecór de asé raza, montiri, president, MP, sempi zedún accíl, toi biyággune de asé kucíc gorí taráre tága zaga diyé, hána diyé. Toi ín añára beggún hoói fari. Toi ítara tága zaga diyé, adde hána diyé, bebostá bondobos gorí diyé. Yián tarár ham tará goijjé de. Tará uán no goré, ziyán niki de asé, ítara e decór mazé aiccé, e decóttu keéngorí taráre tarár decót duñrai di faribó, ham yiánoré mojjut gorí no goré de étolla buli, ítara de asé aijja 6-7 bosór, 8 bosór eçé táai zargói. Toi táai zargói de óile Bangladecólla yó ocubida ór. Toi yián ekkán añárar cázinata dec. Toi e manúic ín Bormáttu eçé aiyér de asé, añárar eçé táker engolí ekkán gura decót zamila bari zargói. Ítarare entú tarár decór mazé di felaibólla buli, tarár decót foóñsai dibolla buli ham gorónor zorurot. Toi ham gorá foredde óile hondilla gorí gorá foribó, hé babote hotá hoiyé. Ar zibá uggúa de asé, koridor zibá dibó hoilá, híbar babote hotá hoiyé ibáye. Koridor zibá asé, íba dile de asé, Rohingya yó céc ói zaibógoi, Bangladec ó céc ói zaibógoi. Toi héçe Amerikaye nak golai diyé de dikké de étolla. Tohón ibáye hoódde ki, añárar ekkán cántir dec, nirafotta dec, toi yiánor mazé zehón niki Amerikaye théng golai diyé, toi de asé, ossé zodi koridor didde óile, añára yó hótom, Rohingya yó hótom. Tóile koridor diya no zaibó, koridor diya zadde óile Bangladecólla dhoóñr luksan asé, héng hoódde. Toi koridor no dileyó ar Rohingyar mabala yián hoikká gorí hól goríbou, Rohingyare keéngorí tarár decór mazé taráre repatriation goríyum, héng hoitó saádde óile, ítara hoódde ki, añára ziín niki de asé ham ókkol goijjúm ínor mazé Amerikáre bad di féla foribó. Amerikáre no golaiyum, Amerikáre goladde óile Rohingya hótom ói zaibói, Bangladec ó nac ói zaibói. Cántir dec, azadir dec, cázinata dec, añárar yián ó borbad zaibói dec. Toi héng hoiyaré de asé ibáye buzí faijjé de Amerikáre zaga dile, Amerikaye dec yián gili félaibó. Dhaktor Yunus tará no buzíyaré zibá niki de asé Amerikar loi yar de asé giya goijjé. Join yar ham goríbolla sai, yián gorédde óile Bangladecólla dhoóñr luksani asé de yián Dhaktor Yunus tará báfi no sa, ar de asé dui lombor president ibáye báfi saiyé de bicí luksani asé Bangladecólla. Zodi Amerikar zodi ham goríbolla zaga dedde óile Bangladecór mazé bicí dhoóñr luksani asé. Yián ibáye sini faijjé. Tóile ela Rohingya somadan ziyán asé, yián keéngorí goijjúm óile ibáye hoódde Amerikáre bad di féla foribó, Amerikáre eçé golai no faijjúm. Caina adde India, Bangladec, tinnán dece cúndor gorí mocora goríyaré, héçe bútore Mog bagireyó mataiyóre, Mog bagire Arkan Armyre eri óde Arkan Army buli hoór ba tará. Ítara honó Mog bagi no hoór. Arkan Armyre yó de asé, añárar mocorar mazé golaiyaré Rohingya somosya yiánor somadan gorí, zené ki tarár decót tará zai fare fán hál gora foribó, hoódde báiyain. Tóile tuáñra só, zibá uggúa terrorist sontaras Arkan Army Mog bagi, hítararé foijjonto tarár miting ziín asé, iín ot join goríbo hoódde. Rohingya repatriation olla ham goríbo de ín hondilla gorí goríbo engori báfa sinta goijjé de China, India, Bangladesh. Héçe bútore Mog bagiriyó fúañti miyaiyóre miting ókkol gorí Rohingyar somosya bóle somadan gorí felaibó. Rohingyar mosolaré hál gorí felaibó, settle gorí felaibó. Tarár decót tará zai fariban. Héen mani buzá za de ki Rohingyare Mog bagir átor mazé gosái dibolla. Ar Mog bagire Arkanor hókumot banai dibolla moncá óiye diya. Tóile Rohingyar átiyar parti ókkol tuáñra hoçé? Bangladece halloi halloi mocora gorí aré Rohingyare keén keén goittó saá de ín tuáñra kessú buzí farór né? Mog bagire zeén niki Bangladece mitingot matai aníyore cúndor gorí miting boiyóre Rohingyare gosái dibolla saár. Te Rohingyar átiyar parti ó de ín ebbe endilla behar de honó mitingot honó mocorat nogóle de endilla. Bangladecót tákiyaré Bangladecór mazé boóut parti ókkol banaiyé dé asé, Rohingyattún RSO, Islami Mas, ARA, ARSAr hotá bad di felo, ARSA honó Bangladecót no táke. ARSA táke de Arkanot, ARSA ham gorér de Arkanot. ARSA zeddúr farer fura koumolla ham gorér, Mog bagilloi fottí din larái gorér. Tar Bangladecór é dhakóttu boinno dé parti ókkol ziín asé híine Bangladece Mog bagilloi miliyaré ki ki goríbolla hoódde híin kiyólla báfa sinta nogorór. Mog bagir átor mazé fura Ruáinggare gosái dibolla bóli dé asé, itará noiya plan zibá loiyé Caina, India, Bangladec. Mog bagilloi uddá milai, Mog bagiré uddá matai aní miting iín boógorai, Ruáingga cómoccare ekkuare hál gorí felaibó, hoódde Mog bagiré gosái dibo hoódde eriya. Repatriation gorá foré tuáñra goró. Tuáñra loizai taráre tuáñra rakó tuáñrar decót. Mani eddúr hoibó, hók nodile nodogói, mara dóra nogoijjó, zai zulúm nogoijjó, tuáñra taráre repatriation tuáñrar andare ówa foribó, eén goittó saádde Mog bagiré. Te Ruáinggar átiyaror parti ókkol tóile tuáñra goródde duk beggún behar ói nozargóiya. Tuáñra duk goródde, tuáñra ham goródde, iín kiyólla duniyair levelor mazé uçí nuaiyér. Tuáñrar ettefak notónor zoriya Bangladece tuáñrare gonar mazé nogólar. Ódode Mog bagiré gonak góladde. Zeduggún ham gorá foré Ruáinggar babote repatriation olla, Mog bagir mocora mozin goríbo hoódde. Ruáinggattú átiyaror parti asé de iínor mocora mozin goríbo engala nohoór. Tuáñra buzí faijjó né? Tuáñrar ettefak notónor zoriya ham iín ói faredde. Ruáinggattún sairgúa átiyaror parti asé de iín zodi ettefak ói ar zodi Mog bagi hókumot banaito saádde, iín zodi sóitto san gorí banai di farór óile Ruáingga hókumot boni faribó de. Ya Ruáingga tókde hókumot bonibó, tókde hók kin faibó, tókde Ruáinggare Ruáingga sóoli fare de endilla uggúa Ruáinggattún military, army táibo, te endilla sistem uddá banai nofarór héen goilé fakka dukka Mog bagiré deké dúwaiya. Ruáinggare repatriation gorá buli Mog bagir mocora mozin gorá foribó. Ruáinggare repatriation goríyare gosái diya foribó Mog bagir hókumot maniyare hókumot íbar átot. Bormar hókumot de nái de nái Arkanor mazé. Hétolla Bormar nái de, hétolla Bormar loi añára hotá hoi nofarir, Mog bagir loi hotá hoi, Arkan armir loi hotá hoi, ar óde iín hál gorá foribó engor de. Tóile Ruáinggar átiyaror parti ókkol tuáñra endilla na ettefak zora zora sira sira tákiyare kiyólla hána thaim borbad dór. Tuáñra zodi sairgúa parti ettefak óiyore Arkanor zominor modde yián mac ham goijjó de óile, Mog bagiré tuai tuai mari ar zodi Mondu adde Busidongottú neelai félai faijjó de óile, Ruáinggar repatriation Ruáingga ói faribó kúcir sáte. Ar Ruáingga híinore repatriation óibo de híinore sóolibolla Ruáinggar military, Ruáinggar átiyaror parti, itará sóolibo de, itará hefazot goríbo de. Tóile Ruáingga cántit táibo. Ya zodi Ruáinggar átiyaror partire honó gonat nogólai, Mog bagir átor mazé zodi Ruáinggare repatriation gorí gosái de óile, taijor tolat jahannamot fak gorí zaiboi de Ruáingga beggún. Beggún taijor tolat zaiboi de. E hátkana mori fúçiyar baccíl de híino Mogore gosái di, híino fúrai zagói fán, tal héndilla óibo de dahá zar. Añárar koum endilla ken obuz, endilla ken golti gorát asó. Aijjó ken sira sira alok alok parti. Ruáinggalla duniyaiye ham ki goré nogoré tuáñra buzí nofarór. Duniyaiye dece, baáror dece óite, oinno oinno maincé óite, Ruáinggar bálai ziyán Ruáinggaye faida hásil gorí faribó, ziyán niki Ruáinggaye hók fade torika loi hémozin nogorér. Ezzonor matár uore zai fuñzá udún foijjé goi, fuñzá inor honor dhíla zari feledde. Hók foggói no foggói, iín añáráttu saá no forer. Cóntarací Mog bagir átot óile Mog bagir átot itaráre gosái di bili, añára dec háli gorí yum de, añárar matár uttú fúñza lamai félaiyum de, endilla óiye de Bangladecór báfa sinta ziín asé, dhai dhoóñr ókkol ziín asé, ítarar buzónor mazé yían aiccé de. Tóile yián de asé fura koumor báfiyaré buzíbolla kucíc goró. Rohingyattu Mog bagir loi larái gorón fóros óiye, ar zodi yían gorí no faró, óile laásottú ki goríbo de? Cainaye, Indiaye, Bangladece, Mog bagiye miliyóre ham yián goríbo de ki, Mog bagir hókumot mani loón Arkanor, yar bade Rohingyare Mog bagir andáre, Mog bagir átor mazé gosái don, repartition. Toi endilla óile Rohingyar átiyaror parti zedún asé, iíno fúrai zaibói, hótom ói zaibói. Ar kessú ziín niki Rohingya repartition óibo de asé Bangladecór éçattún, iíno Mog bagir gulam boni zaibói. Óre de asé maiyafuain loi zai loi zai gáñthir mazé, Mog bagir gáñthir mazé báranda dibói, ar de raite dine zena goríbo. Ar ziín niki morotfuain asé, iínore ARSA goijjé, ARSA goijjé, ARA goijjé, Islami Mas goijjé, sengoi tuai tuai dóri loi zai loi zai Mog bagiye mari félaibó. Toi endilla óile Rohingya hótom ói zaibói. Saf keliyar hótom ói zaibói Rohingya. Aijjó rasta asé tuáñrattún, sairgúa parti asé de Rohingyar átiyaror parti, iín ettefak óiyaré Mog bagire tuai tuai mariyóre hótom goró Arkanor zobinottún. Híyan no goró de óile Rohingya keliyar fúrai zaibói, aññí zeddúr dekkí. Híyan zodi gorí no faró óile aijjó ahol adde demak táite, úñc táite, híyan no goró óile. Ossé zodi Cainaye adde Indiaye Bangladece miliyóre Mog bagir átor mazé Rohingyare repartition goijjé óile, repartition Mog bagir andáre goijjé óile, keliyar hálas Rohingya. Hótom. Ar tuáñrattú átiyar dóri ar boóita no foribó, tuáñra yó hótom. Tuáñrar átiyar hóre zaibói, tuáñrar manúic hóre zaibói, endilla ói zaibói. Aijjó Cainaye adde Indiaye Bangladece miliyaré ham yían no goittí. Tuáñra Mog bagire Arkanor zobinottú tuai tuai hótom goró, tuai tuai céc goró, itaráre tofá adde borbad gorí félo. Mog bagir cóppon ziyán asé yían, Mog bagir fura niyot de ki Arkanor hókumot bonibolla. Ar Mog bagiye saádde ki Rohingya hoó de íbare military, Bormar militaryr andáre repartition no goríbolla. Ar Rohingyare zodi repartition gorá foredde óile Mog bagir andáre goríbolla saádde. Kiyólla tarár hókumot manibolla, de hókumot bonibolla. Ar Rohingya hoó de inor théngor tole diyé, tiáñra dhoilla fán, dholi fare fán, gulam banai rakí fare fán. Mog bagiye saádde yían. Ar uitará Bangladec adde Cinaye, Indiaye, tará yó saádde ódde Mog bagir faida. Bangladece hoódde ki, honó duniyaiye kessú gorí no dedde óile Rohingyar mabalain hál goríbolla. Añárattú ki gorá foribó? Añárattú Cina loi, India loi miyaiyaré honó dhíla Mog bagir átot óile Mog bagir átor mazé gosái di féla foribó. Héen goddé eri. Toi Mog bagi hoó de íba Arkanot saigiyói, Bangladecór bútore yó Cottogram dóri dhoóñr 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 adda ókkol Mog bagir gáñthi óiti, kemp óiti, fara óiti banaiya óigiyoi hoódde. Te ehón Bangladec, Arkan baade Bangladec foijjonto zaibar otto ede deki, Bangladece báfa sinta goijjé deki, Mog bagir loi añárattú yó gom táka foribó. Zeén niki Rohingyar mosola yíanor hál goríbolla Mog bagi hoó de íba Arkanor hókumot óigiyoi goi, aró banai diyóre doro gorí diya foribó taráre. Zeén niki Rohingyar fúñsa íba añárar matáttu lami zagói fán. Héen gorí, dase tará báfa sinta héen goijjé dile Bangladece. Buzí faijjó buli acá gorí. Assalamu alaikum.